Hvað Jón, hversu mikið orka fór í, í þetta? Það fór ansi mikið orka í þetta maður. Ég, hérna, ég voru að stúðfullir orku, þú veist, eins og kannski sáfst í leiknum og hérna, gáum okkur bara allir í þetta. Og þetta var kannski svona sjensinn til þess að stela einum, þú veist, og við vissum það. Og hérna voru bara inn í leiknum allan tíman, gáumst allir upp, þú veist, og við vorum undir einhverjum 15 stigum og hérna, á bara, þú veist, fengum sjens í lokin, fengum skotið sem við vildum, bara tutt ekki niður, ég átti góð lúk á körfuna og hérna, bara bolti vildi ekki niður, en svona þetta, við bara börðust allan tíman og ég held að, þú veist, og bara höfum trúað því sem vorum að gera, höfum trúað sjálfum okkur og ætluðum að svona, já, koma fólki á óvart bara. Og þetta ósátt að við að tapa þessu leik, við ætlum virkilega að hérna, vinna þetta. Fyrsti leikur á EM fyrir Ísland, geturðu aðeins lýst því fyrir okkur svona tilfinninginu og hvernig var að spila það? Ég hef aldrei verið stressaður á ævinni, held ég sko, bara fyrir leikinn. Ég bara, hérna, var svona að reyna einhvern veginn að binda allar þessar tilfinningar og þetta stress og ég bara, þú veist, ég er nú, mér finnst nú alltaf gaman að spila í stóru leikjum, þú veist, og hérna, ég hef alltaf verið með svona ákveðna rútínu, svona, þú veist, Það smá svona hulíslu eitthvað pakka og svona sem að róa mann ágætlega niður. En ég bara gat það ekki núna, sko. Ég hérna, var bara að drepast úr stressi og var að vonast til þess að, þú veist, fann svona fyrir mikilli pressu líka að hérna, standa mig og svona og bara fyrir okkur strákana líka að stíga á svona stórt svið. En ég held bara, leið á ég komin á völlin og við komin á völlin, þá bara svona glemdu okkur bara í momentinu. Það var fallegt moment. Þetta setur svolítið tónin fyrir íslenska liðið, þau eru svolítið að senda skilaboð. Já, já, við erum að senda skilaboð og hérna, en eins og við séð að fór náttúrulega mikið orki í þetta og við verðum alveg heldur betur að hvíla okkur vel og gýra okkur upp fyrir morgundaginn og hérna, við bara drullu svektur núna bara að hafa tappað þessu leik og hérna, eiginlega bara mjög, já, svona niður yfir því, sko, það bara leiðilegt, ég fekk náttúrulega góð lúk á körfuna og mér fannst ég þurfa að gera aðeins betur og hérna, en svona er þetta, þetta er bara fer svona. Takk fyrir. Okay.